Kok sepi emen itu? Ada. Kok sepi emen ini ya? Cobain ah. Deh siapa sih yang nelfon? Ganggu gue baik. Halo, Im. Ngapain, Ja? Ngapain? Baru bangun nih, ganggu baik ah. Sini Nongki ke pos. Ya udah tunggu. Luncur. Aduh. Si Baim, kerudungan baik kayak lontong. Bagian apa kayak lontong daripada lu nyerani baik kayak cakwe. Lu kagak sama Satria, Im? Lah ora. Seh, lu nongkrong lebih ngajak-ngajak lu. Panas-panas gini, enaknya makan pedes ini ya? Iya ya, enaknya makan yang pedes-pedes ini. Ya. Enak makan bakso beranak ini, tapi mahal ah. Ilok teh bang bakso beranak mahal. Kemarin gue beli di dekat gorong-gorong teh bang 12.000. Kemarin gue beli bakso beranak di Mang Anu teh bang 15.000. Ilok mahal. Lah, gue mau beli deket rumah sakit. Bakso beranak sampai 12 juta. Ilok sampai 12 juta. Ya, orang beranaknya Cesar jadi 12 juta.